Mae ystod eang o weithgareddau awyr agored ar gael yn ardal y Bala Eryri, gyda adnoddau sy'n enwog yn rhyngwladol, o gynnal pencampwriaeth canwyo dŵr gwyn y byd, i fod yn leoliad i dreiathlons, nofio dŵr agored, yn ogystal â digwyddiadau beicio fel y Wild Wales Challenge, heb anghofio'r Bala Challenge, taith gerdded noddedig o amgylch y llyn a thu hwnt. Cyniga'r ardal weithgareddau awyr agored i bawb, o'r cystadleuedd rhyngwladol, Ironman neu deulu, o weithgareddau dŵr gwyn megis rafftio, kayacio a chynwyo, i hwylio'r llynnoedd, crwydro copaon, beicio mynydd mewn canolfannau pwrpasol, neu arlonydd tawel neu drac. I'r anturiaethwyr mae'r rhestr yn hirfawr, o gyrsiau rhaffau uchel, i ddringo, abseilio a llawer mwy. Mae y Bala yn feca i chwaraeon dŵr, gyda llyn tegid ar afon Tryweryn yn cynnig llif di-ddiwedd o hwyl. Llyn tegid ydy llyn naturiol mwyaf Cymru, gyda'r mynyddoedd oddi amgylch yn gefndir cofiadwy ar gyfer yr hwylio, kayacio neu gynwyo. Mae'r llyn hefyd yn leoliad perffaith i ddigwyddiadau nofio awyr agored sy'n digwydd yma yn flynyddol. Wedi ei leoli ar yr afon Tryweryn, mae'r ganolfan dŵr gwyn cenedlaethol yn cynnig profiad unigryw sy'n llawn hwyl. Bydd taith i lawr y fynwent a'r naid sgïo yn brofiad y byddwch yn siŵr o'i gofio. Gall y rhai mwy medrus daclo'r dyfroedd mewn rafft 2 ddyn o'r enw Orcas. Mae'r Bala yn cynnig croeso arbennig i gerddwyr sydd ddim syndod, gyda chyfleon i brofiadu golygfeydd godidog ar garreg y drws. Mae nifer o lwybrau gwahanol hefyd, rhai byrion yn ogystal â'r mwy llafurus, o ddringo mynyddoedd sydd hyd at 2,000 o droedfeddi mewn uchder. Un o'r unweddau yr ardal ydy fod posib mwynhau y cerdded a'r profiad mynyddig, a hynny yn bell o brysurdeb bywyd dydd i ddydd. I feicwyr mae'r Bala yn ganolig fel lleoliad, gyda phedau'r canolfan beicio cyfagos, o draciau unigol llawn sialens i rai drwy goedwig a thir corsiog. Mae rhywbeth at bob math o feiciwr ar gael yma. Mae nifer o ddarparwyr gweithgareddau fydd yn fwy na bodlon i drefnu'r cwbl ar eich rhan. Dim ond rhagflas sydd yma, o'r hyn sydd ar gael yn y Bala, canolfan awyr agored Eryri.